Magosh! Magosh, magosh! Magoma! Magoshi! Tebango! Ngoutoka-re? Tata korosi ranchi. Eh, Ee gaki nyigwete enchara ekondo naende narure mogondo rende. tebango. Mbuya ande. Eh. Naye ntamanya. Nonde. Bono, nigo rere ntete gokwana naye. Ah, inche natiga amang'ana yokona gontebia kera rituko inche kende ng'iyo mogocha mwantebia kiamana gento kiankonya. Ase ki magoma? Ase ki? Bono nki orantebie kiamana? Buna bono gwansareire ntaete gocha. Eh, eh, tiga ndagotebia omanyete magoma. Ekero omonto achire mwago iga eng'ana nero. Kwarorire? Bono naki ogendererete bono? Mbuya ande by the way. Eh, naki ense ekoirete? Torochi ne chiko yane ngono goguta isiko iga igo noere nde yangoteire nkabatebia monsoyie ekeombe egere gose niiii Ekeombe keria ekiagerete ngatiga, oyonde oyo nere buna Eunice, agotong'aina buna chichiko iga akoenda echichiko akoenda town obosongo ogora, kumbe chichiko omoiseke omwabo okonia ogotoma korwa Nairobi. Gose bado nabo ebuekaine. Yaya, bono akoreta chichiko fake, chiria chia abaikoyo. Gose naki eyane yakwerete Eh, bwango. bono inche ekeombe ekio natiga, Tintageti- chichiko chia ntagete abaikoyo original. bakoenda bamantania amaroba. Eh? Tintagete original, Rika eroseire echiike omochanga. ebwenerete kobekwa omochanga clay soil No, nesimiti. nesimiti. Sawa. Eh? Bono inche naki natigire ekeombe keria Iga kia buna ere- Eunice. ere oxide. Nere oxide Igo, korwa igoro. igo, igo, Eh? igo. Bamanya kobeka ne Nero etomato. Omanyete egento keria kwari ne etomato. Obe ne etomato. Etomato sauce. Inche omanyete nere red red oxide. Red cross. Wewe angalia huyu, we hapana tambua. Amang'ana aya tiga nkoerese. Inche omanyete nachire ense natarire. Inche ense natarire ense. Inche eki mpaka rero iga ntamenyereti America, timanyeti. Buna aye omanyete oganeiri gotoka America. Manyete gotoka America. Epuraki ya America. Epuraki America. Mhm. Eh? Orworo yaani kwa- Say what? Mhm. Say what? Abarende Eh? nabo Tari bo? nabo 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 ogofiti. Bono ngote bono naende omobere gwachire epoint eye. Abwo noo omochando ore one. Mhm. Ngeikaranse. Nkebori kemunto. Nki otamenyereti America? Eh, bono. Because nimetembea nchi ndani na nchi. South Africa nimefika. Colombia nimefika. Nigeria nimefika. Aya. Algeria nimefika. Kweli. Zambia nimeenda. Japan Uganda- otaraika? Japan yane tindatacha. Naki ekio- Tingokong'aina. Mhm. Nkerengereria sana. Ngoikaransa etibi iga rimo, marogoba iga bwanti yane sibia. Nkorora obagotebi naki kuna mtu ametoka Tanzania. Okororera abanto chindobo. Okorigereria iga ogotebi nki omochando bwa obogima bwago. Otaraikera Japan. Nkeborera lakini tari nonya Japan, nki ntamenyereti America because inche lifestyle yane nomo America. Buna nche inde iga nomo America. Nkarora omochando nore ime yane. Omanyete Kwarorire? gwakwanire ekoyire. Bono inche nkagenda, nkarora etibi bagateba mu mu daktari kutoka Tanzania amewasili Kenya. Kenya. Baba, gokwamocha kwamocha, embori ya mama yarenge egari, nkagenda nkamotebia mama korang'onerie embori eye, ediri nere mbangete. Agakooneria embori. Ee. Okamanya kogora chimbori. Yaya, akaoni, akang'ea ebesa, nabwate Bono ebesa. akobwatire emisa. Ee, because nachete gotebia oyo onde ng'a nere kebenchegere nkonye ebesa, kebenchegere noche buna are, Oria ere tang'eti besa. Nagotebia korwa kare ng'aki oyo okogosiria are nokoigwa otari koigwa. Ah, eh. Abarere nimbangete emibango nere mbwate buna gokondora mimi ni mtu wa masiara. Naende rero Nchomete, okaremia. eh, mimi ni mtu wa masiara. Nchero nero ng'eyo omanyete ekorokwa High hipster. class. Noche ng'eye hipster. Hipster. Ini hipster. Mhm. Eh, ekorusia chihipster igoro. Kwarorire? Gaki nainche mwacha mwarangorera nainche naraguseri chi Bono epoint nere eyende. Ye, Tari ye, hip, eh. hipster. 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 Aha. Eh, star. Hip ne star. Star okonyeruseria mari star. Hey, igo kwarasekerani. Kwarorire nondoche. Kwarorire abwo. Bono nabo yarenge igo. Bono mama akang'ana nebe. Ebesa. Ebesa ekero chibesa erenga chiribu mpaka Chiribu elifu saba. saba. Akaonia eh? Mbwate. Kaingorusi. Kobe gaki. Bono Elifu saba kiaerete. Otomogano nondochi bono. Ah, omogano onye gosira. Eh, embori iga onete embori ne emanu yaye. Embori nero 4000, emanu 3000. 3000. Akaba 7000. Akaba 7000. Taruseti nonye chiengori. Eh, taruseti aro. Mama Akamoa yake. bosa engori. Akamoa engori. Naende engori by the way yarenge enyia. Bono tokomanya kogenda. Nero ntagete ng'ende manye omogori oyo kwanza ang'e engori inche kobeka omosungo. Bono nkagenda moja kwa moja mpaka mtu ametoka Tanzania. Okondora iga agantebia aye okorokia monto ngateba Aja, kwenda. aja, aja. Akomanyete mpaka erieta. Amanyete mpaka erieta. Agantebia onyuomire na omosacha okoruka benchegere Aja, ngakura. aja. Aha. Ngoikaransa nkomobori mtu kutoka Tanzania umenichua ache. Akamanya gontebia buna mwana yangu. Uko na rafiki anaitwa Magoma. Akamanya nche. Akumanya. Akamanya bakancha. Baba, inche buna nde iga ning'ainereria, borimo tindi koria. Eh? Bakamanyete inche. Akomanyete, nkamotebia huyu ni mtu wangu wa chanda na pete, yeye ni pete, mi ni chanda. Eh? Kwanyigure? Gose bono nkaseni yane akare. Kaseni ao gento kia omonto o Tanzania emobwate amanyinga Naki gochia Tanzania. arakore amanye bakancha. Bono ng'o takorera chindobo? Eh? Naki ekogera omonto ogocha kobekwa etibi oyo nomonto omonene. Bono inche nkamotebi mtu wa Tanzania, eh, inche egento genchandete neke, Naki gekogera inche narataratarire, abanto bagontebia buna mbang'anchete, lakini ase oyo bakong'i Bakong'ira. bakong'ira. Inche egento ng'ike America nchi komenya oo. Because inche Kenya bogima bwane mbo Mboiyo. mboiyo pi naende korokana nche naiboretwe America ngadipoti mokinde ekeng'wayo. Bosa aye nagote ne Black America. Eh, nkamotebia inche mimi mtu wa Tanzania, I don't want to be here To na stay in kanire Kenya. to stay eh, to press my legs in Kenya, In Kenya. I've refused. I want to be in US. US, eh? Kenya not. Kenya not nkamokani. Mhm. Okomanya gontebi mwana yangu. Eh, kora iga kora iga naye. Baba. Nka agansaba chibesa rende nabwendete. E transport nyora natumire eribu eribu koina eribu koirana. Koirana eribu. Nkamoa chibu isano chiri rende. Mhm. Akandorera rende akang'a eriogo. Nomanyete buna ang'ete eriogo iga, enanyorete bono iga omonto nkoenda na America buna nde. Kemunto okoenda America ontige. America, bono naki oroche ng'anche. Look at me. Igo na America oroche. Look at me. Look at me, zonja me. Zonja me. Zonja me. Zonja me. America oroche. America direct. E get pass. Inche ndaenda America nini buna ande omoprakia ning'ende. Bono nki otachere? America ni ya kila mtu. Gaki nainche rende enyure. Bono. Okomanya gontai kwanza, omosani ogokoroku magoma. Eh, noche buna otori konyora abasacha, kwarire buna otabwati abasacha. Aye abanto bagoko bagogotabariria oroche embarambamba egacha, egakwanga. Naro oria okarokire gose entenisi, ogotiga. Ori gose na onsongo omochumbe nere nkwaroche buna agokorete. Ogontebi magoma, eanti yaye nere emobekerete eriogo endagera ime. Anti ya kwamboka ya magoma nere emobekerete endagera, eriogo. Omanyete kwamboka agantebi kare sana nkabuga nagosoa. Bono ngotana ekene. Eh? Naki bono ngokora. Bono rende nkamobori mtu wa Tanzania, huyu ni rafiki yangu wa nkoro. Naki tokomokonya. Egaki. Agantebi tebi oyu nere ache mokonye. Eh. Nkamotebi omochando ogakaratambe sana. Tagoika. Akang'ea appointment ninche ng'ende eria kabere, bono achi konkorera amang'ana ano yokozabire. Because I am Orangeri bw'endege. I am irukaring. Nko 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 bad inde. Nko bad yani muna ndege ko bad. Ko ko gotambuluka in short. Gotambuluka in short nendege. Agantebire ndi ogocha gocha. Mote yaya akoebesa yeriogo eri. Anyore omosacha buna pap. Naende bono ari nabo okomospecify omosacha otete. Onye omosacha obwate egari, onye omosacha obwate ebesa, unamwambia. Inche gaki ntete oyo obwate ebesa. Bono ngotena boigo, negento nkomote, bono aye omwana omonto ase inche tosikaine, enata koria ebesa eywo nambwango. Nkogenda ande, buna ande iga ang'ete. Igo nogochi? Eh, onye kobwate ebesa riria ong'eng'ene. Irenga. Ngote chiri boisano. Eh. Onye gotete oko, lakini nyete okorasimisa aro. Iyo ni kwa hiari yako. Gokora tete kwenda. Gotete kwa ngabesa. Mimi hata sasa kulazimisha because umeto bogima no bwa. Gaki namanyire nka mono bakankora ng'a kiomeri nyomba. Kiomeri nyomba. Nchara tinde tete okorasimisa. Ogwanchora ori chibesa nkoirere ni sawa lakini gokora mna to okonyara pia ni sawa ni maisha yako. Eh, bono rigie besa ore ng'ende. Oro kumokanya rebe baba oro sinwe nigisa. Nchera abanto babwate abasacha bagogete baa. Ona yo kwagwa omosacha obwate ebesa. Ntaete oyo obwate Eh. ebesa aro. Nkomosaba ebesa ong'ereri. Eh. Nyomba chibesa chioka chitegete. Kabisa. Igo buna nkorwa chibesa nainche nkonye oyo obwate chibesa. Tinkomanya gari Baba. oyo obwate egari. Eh. Okwana amatena lakini nataka omosacha omo oro omotoli iga mutambe hivi mubalili Ntaete kidogo. omwenge. Omwenge. Ese Mubalili yare. gose omumamuga. Oe Chocolate. Chocolate. Chocolate go bata i chocolate unapenda naende chocolate. tabucha mono. Tabucha mono akanyerera. Bono iso specification. Size 10. Ndike chibesa baba munyoke baba omwana omonto tutabasacha baere chiro. Mete nabo bakoera. Ose ng'ende nteyie omonto omong'ao. Nabo chibwate. Genda nyomba osagasaga bwango bwango ose. Ebesa. Ebesa nabo okonyora omonto abwate. Lakini ekene. Baba. Ntaete oyo obwate I chibesa. wish naye ngocha ne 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 visa yanorire buna na America. Abankwana kong'aina. Nche nki nkong'ainereria borimo ni nindi oborimo. Inche ng'anchete obokima nki ndariere Ediposit obonene. nkorabwate are. Baba, ediposit yakorabwate omonto oria obwate chibesa nakomeretie obodiposit tagwancha agogokania. Rora aye ofurise echinde. Echi kwanza nchibeti chiri busana. One, two, three, four, five. Omanyete chiabeire chiri busana? Echi nirenga? Chiri busana gose gwantebia. Echi nechiri busana? Ee. Abwo omanyete ori kumanyeti kobara. Timaeti kobara, sini 5000 umeniambia gaki. Buna nabarire iga yaani. Natete chikoini. Magoma echi tari besa chionsi rora echi 2000 rora toma echinde fuliza. Oye esimi otome fuliza. Tiga aye, nimbwate chibesa. Baba siringi tindi koimoki monto Tanzania mbari kobwata siringi. Reta esimi ofulize. Gose, tokong'a enamba nkofulisere gokona kogenda. Namba yane tobwati fuliza gochia aye. Sawa? Gose naki? Ngofuliza ore? Gose bwata aye otigore titeti mosacha. Inche omanyete tari lasima ng'a ogo Tindi goko omanyete tindi gokorasimisa. Obogima nobwo abwo omanyete. Bwata aye omanyete inche tingokorasimisa. Togocha goteba naki kemunto ogachitanga ang'ibere chibesa. Bwata aye onye titeti. Gwasibokire. Gwasibokire. Furisa bono. Bono iga gose ng'anye ofurise. Enamba eye yane mfurisere bono. Inche tindagobetereri. Tindakobetereri gose nkoiraneri. Akili nyewe ni nywele na mimi nimefuga nyingi.